Audio Jungle. Audio Jungle. Dusára lombor mazé ekkán hotá báiyain. Ar hodún moloi ókkol asé, dúkabas, aleme su ókkol eriya. Allar nobir hádisor mazé asé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الخيار خيار العلماء، شر الشرار شرار العلماء. Añára ulumaré honó hóraf goiddé no. Ín ulumar namor mazé Ruáinggare gumra gorédde, Ruáingga koumoré gumra gorédde hodún alem asé. Hotá buzón né? Ín onoráttu gom gorí báfa foribó, híba zodi muháddes ókgoi, mufti ókgoi, zibá ókgoi, híbare fatta no diba. Ruáingga koum gumra gorédde. Ruáingga koume aijja Ruáingga koume nomazor mosala fúta no zane de asé. Modorosa gorédde fottí fara fara ekkán ekkán modorosa. Jamiya bóle. Modorosa gorédde. Hétolla beiman alem ókkol zindigi asé, ínore sáf goríbolla kucíc goró. Beiman alem. Ziín niki decólla, hókolla ham no gorí, tará modorosa gorér buli hoi hoi ziínke ham gorér, ín beggún beiman ókkol. Híba muháddes ókkol mone hoilé beiman. Ziín Ruáinggar alem asé, hín Allar rasta mazé lami giyói. Añárar muháddes sáb, Cék sáb, Cék Mustak sáb, Kamandar Mustak sáb, híba 70 bosór óiye. 70 noóile 60 bosór óiye, 65 bosór óiye. Híba kiyólla Allar rastat lami giyói? Híba imandar, mumin, muttaki ulamar bútore hín. Bála ulamar bútore. Héndilla zedún alem ókkol Allar rastat lami giyói, híinoré hoó de alem. Ar ún ziín niki asé híin beggún Yuhudir dalal ókkol. Beggún háram háiyóre ítara buk ói giyói. Ítara jisim fúta háram, fuain suain háram, beggún háram ói giyói. E héndilla munafek alem ókkolore, alemor namor mazé asé de ínoré ekbare izzot no diba, beizzuti goríba de. Héçe alemor bútore bout kisimor asé, kessú waz gorédde asé, beiman ókkol. Hotá no buzó? Ín onoráttu gom gorí gom gorí ín sáf gorá foribó. Rasta sáf goitté ínoré sáf gorá foribó. Tóile sáf gorí faródde óile baiththá thaimor mazé koum bonibó de. Boni Israilor koum zibá niki asé, añí onoráre fottín hoi. Boni Israilor koum zibá niki asé, kafer ziín niki asé, Yuhudi, hín dabol kafer kiyólla hoi fare na? Kintu uttú tará sójara sailé hín nobir hándan ókkol. Ulama hítarar nam foijjonto aijjó musolmanor nam, Kurani nam. Yuhudi ókkolor nam tuñí, nam fúnile tuñí ibá musolman niki en hoiba. Ínor hóraf goijjé de sobse foila ziín niki ulama ókkol accíl, ínore gumra gorí félaiye. Umra gum, ulama zodi gumra ódde óile kafer, dabol kafer ói zagói. Ín kiyal goríba onorá. Bana dari rakíle, zothaile, alem óile, mufti óile híbare alem hoó de no. Híbar amol só. Híba ki ham gorér híyan só. Toi buzí faribá. Ín beggún besa kina gorédde alem ókkol. Hé hotálla mor báiyain ókkol, ar obuz no táikko, buzíbolla kucíc goró. Añára decó no faiba, hók no faiba, raith no faiba, kessú no faiba, tuáñrare odode Bangladecóttu yiántu besa kina gorí felibó. E alem hoódde ínore zodi sóiyor uore ham goródde óile híbare izzot goríba, besóiyor ham goródde óile beintu mari, beintu mari lati mariba de. Ín alem no. Zalem. Elóm táile noóibo. Ibilisottu elóm bicí accíl. Duniyar uore yíattún aró elóm dar honikka nái. Tóile Yohúd Nasara ókkole, kafer ókkole, mucrik ókkole, e alem ziín niki asé híinore kini lo. Gumra gorí felibolla. Toi yían añárar koum gumra ói giyé goi. Añárar koum alem ókkol zettó gumra ói giyé goi, beggún gumra ói giyé goi. Eçé sokole dehódde musolman. Eçé hakikot kessú nái. Toi dawotor ham zodi no táito, koum ibáttun, ibá lenda ói zaito tiddini. Dawotor hamor duara kessú turamura aijjé de asé, Islamor namman asé de baki. Eçé bútore kessú nái, dhur ói giyé goi. Bana duniyai, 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 hána, hána. Hána faile zer fua fúda bisibo, nizor beçi fúda bisibo. Hétolla koum gumra ói giyé goi, koumore kengori aste aste banaiyóre rastar uore tuli diba, yíanor kucíc goró. Yíanor kucíc gorí gorí faródde óile háli añára kamiyab. Endilla torika loi zodi solódde óile tuáñra decó no faiba, hók no faiba, rasta fúra moriyóre hótom ói zaiba goi. Honikottu mara no foribó onorare. Etolla báiyain, Allar waste onora thaim ibár mazé, ibá bicí kimoti thaim, ibár mazé thaimoré kodor goríyoró mehénnot goríbolla kucíc goró. Incáalla, añárar zobin, añárar hók, añárar rait, hámaká añárar átot táibo. Zodi noóile, añárar híyan añárálla alok óibo. Ebba fura no faile mondhúr híyan tulóti siriya, mondhúr híyan, mondhúr thol siriyaré fumikká zai, yá ettór óile yían óile añárálla bóli alok óibo. Hétolla añárattún nizor zominor malek óibolla kucíc gora foredde. Añára zominor malek zedin óiyum, hédin beggún gorí fariyum añára zominor mazé. Zominor uore tíyaiyóre. Ehón kessú modorasala, kessú de asé elóm, kessú falana, dosana, ín gorédde beggún munafik beiman ókkol ín. Thaim ibár mazé añárattú honó cizor de asé dorkar nái. Honó cizor dorkar nái. Ekkán ciz asé de, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, foriyóre hátiyar dóro. E hátiyar dóribar rasta zibá niki dóri de, híba óilde mumena. Anle zin asé, zin nizam mari beggún munafik beiman ókkol. Ín Yuhudittún aró hóraf ói giyé de hín manúic ín. Ende sokole tokole musolman de hoódde. Saiyó. Hé hotálla ín onoráre hotá hoitó saidde, ekkán hotár mazé bicí hotá neelibo. Ín hoi no farir. Onorá buzíyoré amol gorí, mumikká soliyóre ham gorí zodde óile, incáalla, baiththá thaimot kamiyab óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.